Kuv yuav tau los kaus me ntsis xam nom qhib lus fais tso. Tsis yooj yim kiag na. Ces na lub no lub twb ib hlis, twb ob hlis ntawm lawm ntuj tseem los xam nom loj haib mus no na. Koj tsis kaus li no ces koj mus hauv ces mus tsis tau li na. Ces hauv luv ces cuag no xwb. Ces ntuj los xam nom loj kiag na. Qhia rau nej paub na, nws tsis dog dig kiag na. Koj ntsia cov ntoo no mas tawg paj zees zoo nkauj tiag tiag li lawm xwb na. Kuv mam zoom los ze rau nej saib cov ntoo zoo nkauj npaum li cas. Haib mus no xwb. Cov ntoo, cov no yog ntoo dawb na, ho tsob no yog tsob ciab. Cov ciab no tsis yog thuv na, tsob no ciab na. Cov no mas txawm hais tias los snow thiab tsis los snow los nws yeej zoo no tag mus li li na. Ces nws zoo nkauj npaum no. Nej saib tej ntoo no ces zoo nkauj li zoo nkauj xwb na. Yog vim li cas cov ntoo thiaj zoo li no? Yeej vim qhov tias nws xub sov ua ntej na. Ces yog li no ces thaum nws sov ces tus ntoo no hws ces tus ntoo no ntub dej na. Ces cov snow maj mam los li no rau na, ces nws thiaj li los khuam tau tej thooj tej thooj. Yog li ntawd, nws zoo no, ces nram no yog daj na, yog rau siab ntso nqus yus cov snow. Ho ntawm kuv mas kuv tsis tau nqus kiag li na, kuv cia kom los txaus tso kuv mam li nqus na. Kuv cov hneev taw tuaj na, cov hneev taw tuaj ces zoo no tas li na. Kuv ces cia kom los snow kom txaus txaus tso, kuv mam li kaus na, tej zaum yog tag kis tso. Rau qhov koj kaus tam sim no no ces koj kaus tag ces rov qab los tseem zoo li qub tag na. Koj cia kom nws los loj loj txaus nkaus cov snow uas twb tu lawm no ces koj mam li kaus thiaj li, koj kaus tag thiaj tag na. Koj saib kuv tsob ntoo paj na, kuv tsob ntoo paj ces tam sim no ces zoo no tas lauj. Zoo no tag no kuv tsob no ntoo paj xwb na. Koj pom cov noob paj tseem nyob no, tsob ntoo paj ces zoo no tag li na. Snow los loj tiag tiag. Tab sis mas nws kuj tsis yog hais tias vim rau qhov tias no na, no ces thiaj zoo no na koj. Koj saib siab mus no, nws los ces nws hnyav na, vim rau nws sov na, nws sov ces nws los thiaj tau los tau no na. Ces yog li no ces cov ntoo sov, hnub no yeej sov thiab no thiab. Ces ntawm no pem no ces, no ces yog kuv tsob txiv duaj na, kuv tsob txiv duaj dawb California na tsob no. Koj ntsia zoo no tag li lauj, zoo nkauj tiag tiag xwb. Ces tsob saum no yog apple, tab sis hom apple no mas nws tsis txi na, nws tsuas apple zoo nkauj xwb. Ces nws zoo no na, ces koj ntsia kuv cov txiv duaj na, ces txiv duaj nyob hauv no na, sab saum no ces tej qhov no ces tuab li tuab xwb. Ces tsob apple tom no ces ntsia zoo no xwb lawm. Ces tsob no ces yog kuv tsob apple kuv hais na, tab sis no qhov no apple no tsis txi na, qhov no tsob apple zoo nkauj xwb. Thaum nws yuav pib hlav nplooj mas nws ua ib co kav zoo nkauj na. Ces pem no ces yog tej phab ntsa zoo no tag li na. Koj saib cov me nyuam ntoo, cov no tsis me nyuam ntoo na, cov no ces yog kuv cov uas dab tsi, hnav liab na. Cov tej tsob no yog kuv cov hnav liab na, zeeg tas ces zoo no tag na. Ces tus kav no tuag ces hnub tuaj cov noob hnav xwb. Ntsia xo no tob mus no na, tob mus no xwb na. Xo no tob cuag no xwb, tob cuag no xwb na. Koj saib, xo tob cuag no. Sab no yog sab uas tus ntoo hlav cov cag xyoo no, hlav cov ntoo xyoo no ces koj pom ces dawb vog. Cov xais fais fab ces Yog hmo no tseem los ib hmo ces tag kis ces ncej xais fab ces tuab tuab na. Yog hais tias thaum twg yog los li no es los cov snow sov li no es mam los cov snow rau no ces yuav ua rau tus ntoo dam na hnyav dhau lawm. Koj ntsia qhov no ze ze no, saum tus ntoo no nws ntxooj na, cov no cov nws ntxooj na, es nws tus ntoo hws na, los yog sov na, ces tus thiaj puab tau cov no na. Ces koj ntsia tus ntoo dawb dawb nooj noo qhov ntawd ntxooj ntxooj qhov ntawd na ces no tsis ntxooj na. Ces cov no kuv cov hneev taw tuaj na. Kuv cov hneev taw tuaj na cov no. Ub, tsis yog dog dig na. Nws kuj tsis los loj loj heev tab sis ua nag tshauv los na. Yog ua nag tshauv los no los ib hmo ces tag kis ces peb cov ntoo no dam tag na. Vim rau qhov hnyav lwm. Cov no qab tiag tiag. Tom no ces kuv cov nyuag khoom nyob hauv no ces seb tej no mas zoo nkauj tiag tiag na. Nkauj tiag tiag lauj, lub caij los snow no mas kuv hais nej tias zoo tiag tiag na, tsis tsis zoo na. Zoo nkauj tiag tiag. Lub tsho no tsis yog tsho tiv snow na, tiam sis hnub no sov thiab, thiab tuaj no xwb. Tsis cov no zoo nkauj tiag tiag na. Tej no mas tsis dog dig, zoo nkauj tiag tiag na. Ces sab nram no ces koj pom tias ub zoo cuag no xwb. Ces kuv cov plaub hau no ces ntub tag li no li na. Ces no yog snow los, lub sij hawm no tseem los na. Ces tej nyuag vaj lauj, kuv cov vaj no mas kuv tsuas cog xab phaub khoom tshuaj rau qaib txuj lom tej ub tej no xwb. Cov ua ceg no ces kuv cov phav vam hmab na, cov no luag hu ua phav vam hmab. Seb kuv cov nyuag ntoo tom no zoo no tag, tsis yooj yim kiag. Ces zoo tiag tiag, maj mam pais ntawm tom no thiab. Zoo nkauj tiag tiag xwb, tsis yog dog dig. Saib ces me nyuam ntoo, ces me nyuam ntoo no mas zoo nkauj tiag tiag. Zoo tshaj qhov zoo tau li na. Tej ceg me nyuam ntoo no. Cov no mas zoo nkauj heev na. Zoo nkauj tiag tiag, tsis lam dag nej. Cov ntoo no mas sim neej no mas zoo nkauj tiag tiag xwb. Zoo tiag tiag li na. Koj saib kuv cov hneev taw, kuv cov hneev taw tsuj no. Tam sim no ces kuv tig rov qab na, tig raws kuv cov hneev taw rov qab na. No ntawm vaj ntawm tsev xwb os. Nws zoo nkauj mus no na. Ub, cov no mas tam sim no ces kab hais tias li 12 inch lawm na. 12 inch ces ib tug mev npas thav lawm na. Siab kawg na. Ces mus nram no, ub, tsis yooj yim kiag na. Zoo nkauj tiag tiag. No mas zoo nkauj tiag tiag xwb. Snow mas loj loj tiag tiag na, tab sis mas nws tsis yog los tej lub paj loj loj heev, tab sis nws los cov uas me nyuam nag tshauv. Ces nws los sij sij ntev ntev, nws cov no thiaj khub lus fais tuab li no. Khub lus fais tuab tiag tiag. Ces cov ntoo dawb ces zoo no na. Koj ntsia mas nws los li no na, nws los tau zoo nkauj kawg, zoo nkauj kawg na. Kev lus no kuv kaus ib lwm na, kaus ib lwm na, ces nws zoo nkauj npaum no na. Koj saib cov ntoo tom no, ub, zoo nkauj kawg. Cov lus fais tshom. Cov zaub no mas lawv ntiav xwb na, lawv ntiav tuaj tshom na, lawv ntiav tuaj tshom mas thiaj zoo no na. Cov ntoo haib tiag tiag. Cov ntoo, cov no yog ciab xwb na, cov koj ntsia tseem tshuav nplooj no ces cov no yog ciab xwb na. Cov no cov ntoo, ua, haib tiag tiag xwb. Sab Xaus Noos Los ces ntsu li no na. Sab no sab Xaus Noos Los na. Sab Xaus Noos Los ces koj pom hais tias ntsu li no tuaj na. Ntsu no tuaj na, sab Xaus Noos Los. Sab no mas sab Xaus Noos Los raug os. Ces ntsu li no na, ces ntsu rau cov kav ntoo, ntsu zuj zus li no na. Ces cov no ces cov Xaus Noos Los na, raug na. Ces cov tsis raug Xaus Noos no ces zoo li sab no na. Sab no mas yog sab tsis raug Xaus Noos. Sab no koj ntsia zoo no, sab tsis raug Xaus Noos ces nws zoo li no. Sab no mas tsis raug Xaus Noos na. Ces koj ntsia lub hauv paus ces nws zoo no xwb. Ces tag ntsis ces nws zoo yam no na. Sab no sab tsis raug Xaus Noos. Ua li peb hais nag los ces nag raug sab pem, ces cua tuaj sab pem raug sab pem, sab no sab tsis raug. Ces nws zoo no. Ces rov mus lub Xaus Noos loj loj dhau lub, ntsia tsob tim no na. Cov Xaus Noos raug ces cov ntoo uas ntau ntau ces zoo no. Cov no ces ib hmo tag kis ces kuv mam rov qab thaij nej saib seb nws puas dam. Yog hais tias nws los no ib hmo ces tag kis ces pom dam na. Ub, cov ntoo no mas haib tiag tiag xwb, zoo nkauj tiag tiag xwb. Thaij zoo rau nej saib na, cov ntoo mas zoo nkauj npaum no. Hnub no mas yeej los Xaus Noos heev na. Xaus Noos tiag tiag lauj. Zoo siab tsoom phooj ywg coj nej saib Xaus Noos ces li no xwb es yog hais tias los ntxiv no los kuv mam ho thaij rau nej saib thiab. Tsis tas li ntawd los ua tsaug ntau ntau rau qhov nej tau saib kuv cov video clip los txog tav no na. Zoo siab ua thov ua nej tsaug ntau ntau es zoo siab tshaj plaws. Tsis tas li ntawd yog hais tias txawm tias kuv thaij qhov twg tsis tshua zoo thiab ua li peb hais lais lais los thov txim na. Kuv tsis yog ib tug pro uas yuav thaij na. Qhov no mas tsuas yog thaij xwb ces yog yus tsis txawj thaij ces muaj tej qhov ces nws lais lais nws tsis tshee thiab. Tsis tas li ntawd los kuv xuas foos thaij xwb, kuv tsis tau xuas camcorder thaij na. Mas yog no thiaj li zoo no, es txawm li cas los ua peb hais kev ua kev kawm thiab na. Es yog tias thaij tau qhov twg tsis tshua zoo no los thov zam txim nej ntau thiab thov nej ho txhob xav li cas na. Es zoo siab rau qhov tias nej tau raws kuv los lawm thiab kuv thov nej tsaug ntau ntau na. Es yog tias muaj dab tsi no ces peb mam li ho sib cog saib mus. Ntawm no ces ntawm kuv txoj driveway na, tsis tau kaus li os qhov no na. Ces snow tseem tuab kawg na. Nej saib kuv cov hneev taw na, tsis tuab kawg na. Txi no na. Ces qhov no yog qhov uas tsis tau kaus snow kiag li na. Ces yog no ces thaij ntev thiab, hnub no kuj yog tsis no kiag na. Tsis no thiab ces cov snow thiaj los zoo nkauj li no, yog hais tias no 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 ces cov snow tsis zoo li no na. Koj pom kuv cov hneev taw ces cuag li nas xwb na. Ces cov no yog cov hneev taw tsuj snow na. Peb lo lus Hmoob hais tias daus xib daus npug no na. Cov no mas snow no mas lus Meskas xwb na, no tias daus xib daus npug no. Ces qhov no ces paj daus xib daus npug ces tsis tshua pom paj daus xib daus npug, tsuas los ua nag tshauv xwb na. Tab sis thaum los cas tus ntoo ces koj pom paj daus xib daus npug nyob ntawm tus ntoo na. Ces thiaj li yog no ces kuv twb nyob qhov cub ua noj ces nyob nraum zoov no ces pom hais tias zoo no tag, zoo no tag. Ces hauv no ces kuj ok kawg, tab sis saum no ces los tag. Ces zoo siab tsoom phooj ywg, mam ntsib nej na. No ces thaij hauv zos xwb na. Koj pom kuv cov xaim fais fab los no ces tej txoj ces loj li loj xwb. Tej txoj saum no na, loj li loj xwb. Ces txoj no ces txoj loj tshaj. Tseem txoj xaim fab tiag tiag mas txoj dub saum saud, ho cov no ces xaim ua tsi, xaim internet na. Cov xaim internet es tuaj na, thiab xaim phone, tab sis tam sim peb tsis siv phone lawm, ces seb peb siv internet ces yog cov xaim internet xwb na. Cov me me ais pawg lug no ho ob txoj sib qhaib saud mas thiaj li yog uas xaim fab. Ces zoo siab ntsib nej li no tsoom phooj ywg, thov ua nej tsaug ntau thiab tsis tas li ntawd los thov kom peb sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Xyoo tshiab tuaj lawm kom dej tshiab los peb tau noj qab tshiab peb tau haus, kom peb nyob ntsej liab muag tshiab. Tsis tas li ntawd kom peb sawv daws los ho txhob raug tus kab mob 19 ntawd, kom sawv daws tsuas muaj noj qab nyob zoo, nkaj ciaj zeb, txhav ciaj tsuas, kom peb txawj nyob los peb txawj hluas xwb na. Ces thov ua tsaug ntau, mam ntsib nej dua na.